chuir fáilte raibh an mBille seo is bille gear níl mór an I gceist, 3 cuid agus 40 agus bhhatla mo bhuichas a gháil leis caithíirlach an costa agus an costa ag tá mé an costa sin agus rinnemer ar níhil chun obair leis an réaltas chun an mBille seo a chur cén. Mo bhuichas freisin de teachta éman ó cuimh de ris sé leis an rud seo agus de lean sé rá. Agus inis tá an mBille os ar góir chun táhaáin a chur siúla ríis ó híh jet nuair den na bhfuil a bhés ar an údarás nua. Bear lom agus bear leis an costa go méid an sé balgéig tofa agus bhí multigénta agan. I dúspáir a raibh galará le na sonraí bhhatla mo bhuichas a go bháil don tseirbhís leirlinn agus taide agus a ríis a chur a rá as cór na dála nach bhfuil cóp in ghfuilgear fáil agus in anón an obair na gapal atá dhéanamh acu, dúirt siad go raibh siad cosú le gapile eile faoi bhrú agus ní rá de acu nó am acu goltríd na multaí a rinne muidne mar costa. So faoi bhrú thug siad na multaí lugdún an seo 22 molla. Tucha mé go dtí an rainn seo ón gomaiscin seo ón tá mé seo an leirlinn. Agus ní lucht ar bith ar an leirlinn, ní lucht ar bitharú. An rud atá a rá acu, ní rá am acu na mion sonraí a scrúdú, ní rá siad an a rá modulin na multaí a chur a scríomh muidne 22, nílas agan céhhéad ghlach sibh se libh, tá an cosúlacht nar ghlach sibh le formhór acu, ach dé gná déanann siad obair iontoch agus I chur anúil ghlachamar leis an mala sin nó níorghlach ach leis stitain am a bhí sríanta níor éirí leo é sin a dhéanamh. Chuir siad anúil just mar a rinne tú héin ar a just cúlra an rud agus níideag seachtó ní ag an am sin de animnú an tara sé ball. I galará go dtí 2009 bhí 7 a bhí I gceist agus bhí táhaáin 7 tofa ag an am sin agus 3 animnia ag an ara. Ar galará an sin go 2012 bhí deire le na táhaáin faríor. So tá muidir reis a ríis aniu agus tá muidir cant faoi 6 balgéig agus níl óir sin, níl me sásta lei sin. Agus tá si bheith cant faoi de a bheith tofa agus sé ball a bheits animnia agus ba an cuacht agadsa nó cibicin ara atá an caithíirlach a animnú agus níl me sásta lei sin ach an orad. Is céim chun cinné go bhfuil méid an seo, is céim chun cin go maiid táhaáin an agus tá obair ulmhór os cór an costa fós ó híh sonraide agus ó híh lasíide. Is rud maith don céadúir go bhfuil go méach an túdarás go méid cuacht acu ar a laid díúas deathir cuasaí tííochta ach I meallach Harbh srianta. Tá muidig tóirt cuacht dómh talamh fáil réile talamh atá acu agus mar a dúirt mo cholaí níl mé umlan sásta lei sin. Tá mé sásta leis an cuincuap go méid an túdarás an dailá le cuasaí tííochta agus is údar díma nar hála sé sin rihise, bes ceapam go rácúacht acu go hárad bhí siad an dolí deangáil leis na húdarás áitiúil ó híh cuasaí tííochta agus níor bhain siad úsáid as an deis sin. Ach inis tá bailach acu agus tá siad ag díúas de ar thógra filótach faoi láthair is maith an rud é sin. Ach ba cór because tá neart talamh, neart fergnamh agus tá siad ábalta a talamh eile a cheanú. Agus níl muid ag tóirt éon cuacht dómh é sin a dhéanamh agus baimid ag brenn ar sin ar an cócosta. A rís is maith an rud go bhfuil na costaí réúnach ag teachta reis ach baimid ag plé sin ag an costa freisin an méid sin níos fearr na costaí sin a bheith bhaine ar cuaige seachas a réún agus tuiciimiid reis. Is maith an rud go méach ionadaíocht buan
gach Gaeltacht an Údarás nua, ach ag an am céine, mulla a rinne mar agus tuci mé go dtí na moltaí gian nóid go méid ionadíocht ag na Gaeltachta beaga, na Gaeltachtaí beaga, agus níl sé sin tarlaí. Bhí de bhaintáiste ag an coiste taistil timpeall na tíre agus hasan í ráthí amach, agus dimpi siad ordan go méid ionadíochta acu an Údarás agus níl sé sin tarlaithe. Ó híomh na moltaide, bhí fichedó mar a dúirt mé, agus beidir ara go mbeidh tú an anrá céhéad moltaí, cos de réir mar a hiigem agus ecem, agus de réir mar tuiscine, níl forhór na moltaí seo tugadh san áramh. An céad ceann mar a luamé agus í ráthí mar hampla, go méid ionadíocht ag na Gaeltachtaí beaga, níl sé sin tarlaithe. Go méid na bhuail log tofa, níl sé sin tarlaithe. Agus raithí mé díreach go dtí an cean dearannach fichedó, because tá sé tábhacht a freisin. Agus sin mullen an cócaiste go gláróí an tara Údarás na Gaeltachta, mar Údarás réúnach speisialta faoin cóirt Eorpa rialú áitiúil de chuid cóirla na Eorpa. So go méid stadas faoi le. So bíú brenn sin, agus tá moltaí eile ó híomh acquaní agus mar a dúirt an chathaoirleach. Deathhéil is rud amháin, agus is maith an rud go bhfuil deathhéil an, agus tá neart de thola an gasta chun oibrú obair leis an ara, ach ní leor sin tá gá le acquaní atá cuid an aim. Agus tá dúlgas tromcúiseacha Údarás na Gaeltachta í compráid le IDA nó Enterprise Ireland. Tá dúlgas bhreise orthú ó híomh cuasaí fostaíochta, cuasaí teanga agus cuasaí pobal. Agus go dtí seo faríor í mathúram agus tá ardmheas agam Údarás na Gaeltachta, bhí si díria go hélas go thomláin cuasaí fostaíochta, agus tá sin ar a bheith táhachtach. Ní bhéh aon Gaeltacht an gan fostaíocht. Ach rinne siad neamhard cuasaí tithíochta agus cuasaí teanga. A rís tá ehretnú siúil faoi láthair ó híomh na monarchan a hagan faoi chúram Údarás na Gaeltachta ó híomh tionchar teanga. Agus mar a dúirt mé tá tógra pilótach siúil ó híomh cuasaí tithíochta. Ach tá gá le tuile. So fágaí mé na sonraí agus ba an coiste ag gáil tríd an mBille go sunrach agus ba lassaí I gceist. Ach nuair a tháinig dramana os ar góir, chuaigh gatram go mór I bhaim oran. Mé héan go pársanta, chuaigh garóide túthaí go bhaim oram. Agus nuair a tháinig sé os ar góir, beag nach níos breis bliain ó hin. Glachann sé, gur a bé cospóir an lasú seo nó an mBille seo, chur le héfacht Údarás na Gaeltachta. I ggólíonú a chuid dúlgas agus cuaram mar atá, sin an bonphobal Gaeltachta a neartú agus a bhúnú. Agus an sin dúirt sé, banan an lasú seo le gné amháin den mhór cospóir sin, sé sin gné an rialachas. Go sunrach banan an lasú leis an próisis ceapacháin hiag an Údarás le ballríochta agus códhéanamh mhard an Údarás, agus tá sé sin adú agin go léir sin brí an mBille. Ach go rís sin gné teoranta, gné bheag agus gné teoranta de aimú an Údarás. Ba a bhfuil le rá agam an den ranin sé ará ag cant faoin mBille, ach I ggóhéics, cos tá muid cant I bholús gan trácht na dúthláin atá is cóir na Gaeltachtaí log. Ní amháin ó híomh tuile cuachta chóirt don Údarás. Agus chuir sé go gearr gonta, agus dúirt sé, siar cremú na Gaeltachta. Ní féidir an mBille a bheas in bheitúó. Agus chuirn sé cóhéics. Siar cremú na Gaeltachta mar bhain pobal teanga thar réimse ada an próisis cremí ag brostú go séirí seasta le breis le cé bliain.
Lenin sé rá de sin B, cuachtaí agus cuaram an údarás, agus ba cór go méid seo mar hús céim le díospóireachta. Dúirt sé lór nó an bhuilead lán éireannach chun dul in glé le géir céim fránach na Gaeltachta agus chun bun chospóir an údarás sa bhad tíorma neartú agus búnú an bhain phobalteanga a bhaintse má. So cuirdann sé an bille I ggóigs agus na dúthláin atá os cór na Gaeltachta faoi láthair agus iad faoi bhrú. Na rudaí a thuaigh go mór I bhaimimearm, an talamh crothúr ó Gilligan, beltainna 2023, agus cuirdann sé an rudaí ggóigs freisin. Agus is é an níos suntasaí a dúirt sé faoi stád comhaimseir na Gaeltachta ná an leisce orlachan I measc an stád córas an irinne lom a admháil. Ní étaí ra a bheith chóras nach bhfuil bunaithe dhéagnós stúama an aib a bhfuiltar in ghlec léthaí. I nanó na dacaíochtaí efficúil fad agus tá lán tacaíochtaí I gceist, ach in nanón sin ina fad. Tá an pobl agus a chuid foras sánia I bhána bhí an dul mú efficúil, séantar an aib agus chuirtar bach bhartas cílhar in aine faibe. Go siimplí faoi réir cúntí ratha sóisialta an status quo níl an Gaeltacht mar atá sí in wadanna. Now níl mé grá sin chun agla a chothú, tá mé grá sin chun cóhéics a thuirt. So seo gné hábachta go bháin. I measna drámanna eile a tháinig os ar ggóir tháinig cosisiarige, drámaí cosisiarige, agus a rís. Chuir siad fáilte raibh an mille ach dhéirí siad isteach cuasaí tíisiíochta. Agus an sin tháinig ír chathaoirleach an údarás os ar ggóir. Agus ní mór do mar rá fáiltíim raibh an anmanúcháin atá déanta agus chathaoirleach nua, agus is tús maith le chothraíocht inscne é, agus tá súlagam go lenaí sibh a raibh. So well, is ionach go bhfuil sé sin déanta agus go bhfuil sí an. So just na puintí a rinne údarás na Gaeltachta nuair an tír chathaoirleach. Bhí siad sásta go raibh ionadaíocht don na ceantar fad, nach go raibh go dtí sin bhí ar na Gaeltachtaí beaga duine chur an feadh gá bhliain ó rud mar sin tá dearra lei sin. Comastanga, dhéirí siad isteach comastanga, is bun riachtainna sé go méid commas cóiltaí bhard an údarás a cuid gnó a dhéanamh trí goige. So it's dóthg ba rialacháin I gceist nó caideán I gceist, ach dhéirí siad isteach sin I meas rudaí eile a dhéirí siad isteach de lú sé bíadó agus caideán eile. Agus just chothraíocht inscne a rís agus chuna bheith féráilte don ara. Bhí deacrachtaí agan héin a córas a ebrú má chuna cintú go méid chothraíocht inscne I gceist. Tá sagam go bhfuil dúlgas ar an rialtas gachbabhard stát a sintóí go méid dahad faoin géad mná bán I gceist. Agus tá súlagam, ní súlagam ach ní mór a dhéimhnú go méid sé sin I gceist. Mar ocalscar, bín mé I gcónaí idir gá cóirle ó híomh na teangaide. Fuair mar billóg ólais nó billóg ó híomh an bhille seo ónráin, bhí sé umláin I méarla. Okay, tá sé agam an seo. Buchas le dia, glúis na mBille, tugann siad cabhardún. Ach tá sé deachar I gcónaí labhairt go líofa in Gaeilge gan an téirmíocht. De scríbhmid Údarás hiag an rainn, agus is dócha go bhfuairmid acknowledgement ach ní bhfuair mar éon bhillóg trí Gaeilge. Agus ní tharla rud eile inné ó híomh na Gaeilgeide a rís gan. Is tótha
tá mion, tá jahel gahat sa wirgan of seo, ac a gnam céine níl an chóras ag cuineáil sús leis an jahel sin ó híh gach cápis a bheith trí Gaeilge. Ondas thulamar teachtadála ag continue trí Gaeile nar thulamar riamh, agus is maith an rud é sin, agus is dói aspa muíon agus an caiir lechatá an hosí sé an Gaeilge freisin, agus is ionach an rud é go bhfuil a teachtadála ag bant úsáideas na Gaeilge, ach tá gá le cabhar ón, agus fi de frivleid agam a bheith mar chahirirlach ócasta ó híh chur chun cinn na Gaeilge sa dáil, agus é a bhéadú, agus bhí multi-practicúla agan, agus a bhí fellúnach dá má cólaci, agus dá na muir an talamh, ach nílas agam cá bhfuil an fecin túair scoil sin go leisce, but nílas agam tá sé áid ségan, nílas agam céan áit. So, mar optal scur, fáiltíim raibh an mille, ach is gné bheog den méid atá ag tastal bunia ahantas go bhfuil stad na Gaeilge agus stad na Gaeltachtaí har a bheith gealúnach agus ní mórdún bart I dhéanamh de réir an rithir. Seo an inneog dhearannach atá agan chun dailál leis na dúshlán. Gar maith.